Ӵукнаен, эшъёс. Ӟечбуресь, эшъёс, тӥ учкиськоды Даур ТВ интернет-телеканалэз. Ми озьы ик ветлӥськом Удмуртимылэн пӧртэм сэрегъёстӥз Даур ТВ «Удмурт гуртэ» нимо программаен. Туннэ ми вуим Гожня гуртэ, Пурга. Пичи Пурга ёросэ. Мар опять та Пургаос малпало ни, оло мар, но ми тани ветлӥськом. А адӟом, мар меда туннэ луоз, озьы-а? Туннэ татын ортчоз «Инву гурез утчаса» нимо нылпиослы фестиваль, соин ик ойдолэ мыном школаязы, учком, кутском та ужрадзэс. Вералом ог-огмылы тау шуиське. Тау шуиське, милемыз учкиськоды шуса. Эшъёс, тодады вайытӥськом, ми туннэ Гожнялан, Пичи Пурга ёросын. Татын ортчоз фестиваль «Инву гурез утчаса» нимо, удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзьыса. Ми али вакчияк ортчом, кызьы Гожня урамъёстӥ, Гожня центртӥ, шуом. И татын тани тӥ адӟиськоды школаез, школа пуктэмын 1975-тӥ арын шуыса гожтэмын программаязы. Салам. Отын дышетско, отын дышетске 150 нылпи. 150 нылпи. 23 дышетӥсь ужа татын. Сразу интервью басьтом. И школамы пуктэмын 1975-тӥ арын. Алексей Германович Александров та школалэн кивалтӥсез луэ. Та пала кариды ке, адӟоды школьникъёсты, да. Ойдолэ вераськом. Эшъёс, кызьы нимыд тынад, пияш? Мынам Стасик. А фамилиед кызьы? Зайцев. Кельше-а школаед татын? Кельше. А кытчы тон кошкиськод али нуназе ук ай, тон уд ни дышетскиськы-а, мар-а, туннэ? Али уг. Татын, умой, умой, та школаын кыӵе гуртъёсысь дышетско нылпиос? Гожня. Ещё. Алганча, Играысь, дыр? А курегъёс татын-а дышетско? Уг. Уг-а? Кык гуртысь озьыен. Ческыт-а сюдо? Ческыт. Всё, туж умой. А мынам валтӥсь юанэ: тон кыӵе предметэз туж зол яратӥськод? Тужгес но зол. Физкультура. Ну, конечно. А кин дышетӥсьты? Пётр Николаевич. А фамилизэ, наверное? Коровин Пётр Николаевич. Ура! Салам вераськом солы. О, тӥляд. Тау бадӟым. Мынам потэ сразу салам вераме, та школаын, дыр, дышетскизы Чернова Людмила, озьы-а, Пименова Елена. А кин ещё, мон больше уг тодӥськы татысь адямиосты. Вот сыӵе тани школа, татын магазин Августина. «Таушки» нимо магазин. Ми со бордысен кутским асьмелэсь туннэ возьматонмес. Мон уг тодӥськы, та гурт бадӟым-а, ӧвӧл-а, Алина, вот кӧня урам, тон та гуртын вордӥськид, озьы-а, ойдо та сярысь вералом вакчияк ке но. И, ну вот тон котьку вераськыкуд Гожня, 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 Гожня шуиськод. Мало что, мынам татын улэ, мынам татысь папае, со атае татын вордӥськиз, дышетскиз. Ну, тани та школаын ӧвӧл дыр, та выль ини зданиез. И вот, и сое келязы дышетыны Иваново-Самарск гуртэ, соин вот мынам татын улэ мемее. Вот соин мон тодӥсько пичи дырысен та гуртэз, котьку ветлӥськом татчы, соин Гожня кыкетӥ, шуыны луоз, доре. Тани ми адӟиськом татын памятник, сыӵе синпелет. Мон адӟи вал интернетысь, вотэсысь сое но выльдӥзы? Выльдэмын шуыса, алигес пуктэмын шуыса, со туж сыӵе ӧвӧл ай ке, вуж, татын дыр луэ адӟыны маръёсты, фамилиосты, ожын бырем, оже кошкем адямиослэсь. А та футбольной бусыен тон шудӥд дыр, озьы-а? Ай, ас вакытад. Мон школа пала вообще ӧй ветлы, мон нырысьсэ школа дорын, и тӥни та ульчаын. Ага. Валамон. Адӟиськом, али ми матэктӥськом нош ик сыӵе выль объект доры, со хоккейной коробка. Котькуд гуртын таӵе хоккейной коробкаос ӧвӧл. Татын озьыен кыӵе ке но командазы вань дыр, хоккейной коробказы вань бере. Пичи пияш вераз тӥни, со вань соослэн Пётр Николаевич Коровинзы, со физкультураен дышетӥсь, со вал та муниципал кылдытэтлэн тӧроез. И со вот туж, видимо, спортэн эшъяськытэ пиналъёсты. Мон тодӥсько, мон тодэмея, та гуртын та коробкаез пуктӥзы проект вормыса. Вот, Пичи Пурга йыр. Одӥгез сыӵе умоез дыр та, шуом, нылос коробка. Татын ортчыло ёрос ӵошатсконъёс хоккея. Ну, вообще, милям татын, Пичи Пурга ёросын трос хоккейный командаос, кудъёсыз ог-огзы доры ветло и соревнованиос карыло, ӵошатсконъёс. Паськыт ӧвӧл мемын озьы Пурга ёросын хоккеен шудон. Озьы. Отчы. А татын озьы ик адӟиськом волейбольной площадка вань шуыса, волейболэн но, яке, нет, ӧвӧл со волейбол. Волейболэн шудо. А? Шудо, наверно. Шудо, дыр. Тӥ дыр классэн нискылало. Мон, чынзэ ке вераса, Гожняе кыкетӥзэ вуисько ни. Одӥг пол мон куара огазеяськонлэн проектэныз вал татын. А тани туннэ кыкетӥзэ, и соку, жаляса верано, мон гуртэз адӟыса ӧй вутты быдэсак сое, оскисько, туннэ адӟом шуыса, кудбыдӟагес валалом со гурт. Мон малпасько, со туж-туж ик бадӟым ӧвӧл, озьы ук? Мыным потэ, со бадӟым, малы ке, одӥгез бадӟымез гурт, малы ке шуоно. Ну, со паськыт вӧлмемын, тани ми тодӥськом, кызьы, тодӥськом, татӥ ортче шуыса сюрес, чугун сюрес. Да, чугун сюрес вылланьын, отын. Отын выльгес сыӵе урамъёс, шуом, соослэн тоже, коркаос, точнее, урамъёс уг тодӥськы. И вань Гожня вот чугун сюрес улланьын, тӥни татын копак. То есть отын туж кузь эшшо сюрес. Ульча Комар, Комар сое нимало. Комар. Вот. Ну, Коровин отын, а? Вал улица. Улица Комарова, да, вот. Ага, вала. И тани та ульчаын тоже сыӵе коркаос. Ага. А, мон тодӥсько, отын садик вань, ми отчы оло ветлом на и тоже учком. Мон али уг валаськы, кытчы нылпиос бертӥзы вал. Мон малпасько, соос бертӥзы пичи дышетскисьёс. Пичи классъёсын. Ми магазин беръёстӥ али мынӥськом. Али ойдолэ тодом меда, адямиос, кыӵе праздник 27-тӥ шуркынмонэ луэ шуыса. Умоесь, ӟечбуресь. Даур ТВ телеканал. Мынам одӥг-кык юанэ вал просто, тодэме. Всё, монэн вераськемзы. Но учке на, юанэ вань таӵе, тодӥськоды-а тӥ, 27-тӥ ноябре кыӵе праздник луэ шуыса? А, матэгес ойдолэ кариськом, а то кутском. День матери шуиськоды. День матери. А удмуртъёс понна кыӵе праздник вань, уд тодӥське? Вот, тодэлэ, 27-тӥ шуркынмонэ удмурт кыллэн нуналыз эшшо. И туннэ тӥляд школаеды туж-туж бадӟым ужрад мынэ. Ярам, тау туж бадӟым. Ум ни ёртэлэ озьыен. Малы вераськемзы уг поты монэн, мон уг валаськы. Умоесь. Даур ТВ, интернет-телеканал. Тодӥськоды-а сыӵе? Толон кыӵе ке марымез. Постэз аслым кыскы страницаям вал. А тӥляд кызьы нимды? Николай Усманов. Ага, туж, пал кыл верам потэ, а марыме лыктӥсько фестивале. Ага, удмурт кыллэн нуналзы сӥзем фестивале, озьы-а, Гожня школае. Вот, али кышномуртъёслэсь как раз юай вал, кыӵе праздник удмуртъёслэн 27-тӥ шуркынмонэ шуыса, но соос ӧз тодэлэ. Куанеръёс. Куанеръёс, а ну ми тодӥськом озьы. Мон шедьтӥ удмурт кыллэсь выжызэ. Ага, ойдолэ. Со сярысь вераны дӥясько. Ага, тӥляд нимысьтыз площадкады луоз, озьы-а тон? Яке быдэс школаын? Ой-тӧ. Ага. Мон верало но, бертом нош, кошко уромам. Ага, валамон. Со понна юри лыктӥ. Ага, озьыен, ӟечкыласьком тӥледыз вуоно праздникен. Удмурт кыллэн нуналэныз. Тау. Ага, ярам. Чай но шедьтӥ, ага, выжызэ. Выжызэ, да. О. Кылзӥськом уз ке туннэ, мар вералоды? Ми но отын луом. Ага, озьыен адӟиськом. Я. Ми али Гожня гуртын, и ми малпаськом, мон малпасько, что ми тани та центрын, шуом. Шор карлудын, озьы. Шор карлудаз солэн, малы ке шуоно татын куинь магазин, вуюись магазин, «Италмас» магазин. Эшшо отын вань магазин, кудаз вузало дӥськут. Татын, дыр, люкаське ӵукна сыӵе вераськонъёс, споръяськонъёс, дыр, кылдо. Выль иворъёс. Да. Татын тодо, да. Мон малпасько, тӥни та шорыз, дыр, потому, малы ке шуоно, больше магазинъёсты мон уг тодӥськы. Татын соослэн эшшо вань на сыӵе пичияк. Кызьы со, часовня, озьы-а нимаське? Часовнязы. Со, дыр, кызьы, не часовня, колокольня. Колокольня. Ну, со часовня тусъем ӧвӧл, часовня со, тӥни отын адямиос вань, мон соослэсь юаны дэмласько, мар со сыӵе. Айда. Ну, вера, Августина, предположи. Мон вераны турттӥсько вал, а что со часовня ӧвӧл, дыр, со. Ну, сыӵе колокольня гинэ, и милям, ми сейчас тодом. Сейчас ми тодом, кутом адямиез ӟечбуресь. Вералэ милемлы, просто вералэ, да, мар со сыӵе. Милемлы кулэ тодыны. Да. Колокол, колокол. Колокольня, а. А ку сое пуктӥзы, алигес-а или алигес, алигес. Кӧнягес ар со сылэ ни? Ар гинэ, дыр, ай. Ар гинэ, дыр. Мар отын каро, вот, кыӵе ке но по праздникам. Праздник нуналъёсы гырлы шукко. Черк праздникъёсы. А эшшо вералэ, тӥляд ведь пукон коркады вань кытын ке но татын. А отын сьӧраз вӧсяськон. Вӧсяськон корка. То есть татын черк ӧвӧл, татын вӧсяськон корка. Валамон, кызьы нимды, вералэ. Адямиос, вераськисьтэм адямиос. Мар, айдате ураме, отчы мыном. Мон тодӥсько, кытын татын детсад, нылпи сад. Кызьы эшшо. Ми туннэ Гожняын ветлӥськом эшшо. Урамъёс кузя нылпи садике мынӥськом. Мынӥськом али но нылпи садике. Всё. Вот мар луэ Алнашъёсын пургамзыя. Кема, чай бертани Алнашъёс, емам пургала, ӵемгес ветлӥськом. Тон шонер мыном, я. Не, мон сбоку. Я, вот. Вот. Адӟиськом татын шудон, нылпи шудон инты. Тоже выль, дыр. Оло, Саша Бикузин пуктӥз. Марлы, мынам юанэ таӵе, марлы бадӟым муртъёслы лэсьтэмын ӧвӧл таӵе ял карон интыос лэчранэн, сыӵе нискылан горкаосын. Ведь ӧвӧл гожтэмын, что-то отсылъя яратыны. Ну, уг тодӥськы, мон тӥни со мискыльтонэ пукси ке, мынам кукъёсы вуозы ни, тодӥськы, пумозяз, и мон отчы мискыльтыса но уг быгаты васькыны. Вот, гажано пуктӥсьёс, пуктэ таӵе бадӟым муртъёслы но, туж куриськом. Али ми пыриськом Гожнялэн одӥгаз урамаз, озьы-а? Тӥни отын азямы, али сое возьматозы тӥледлы, бадӟым-бадӟым нюлэс. Со нюлэс сьӧрын чугун сюрес яке та пал дураз? Стена со пал дураз, отын вал. Отын нюлэс вань вылэм, аха. А мон тодам вайисько, мон нюлэс пыр. ветлӥ, кожасько. Ну, ярам. Со пал дыртӥз тон ветлӥд. Куд палтӥз пыри вал Гожня гуртэ, уг тодӥськы. Кулэ дыр вераны, Гожня пыре Уромской муниципал кылдытэтэ. То есть татын сыӵе матын Куреггурт, нош со вот Алганча-Эгра, Пуныгурт, Бажан, Богдан, ещё кыӵе гуртъёс Уроме пыро? Уромской муниципал. Пытсам, может? Пытсам. Баднюк. Баднюкъёс. О, вот туж трос пичи гуртъёс. Печкес со Пушкин. Татчы пыро. И Гожня вот одӥгез со, ну, бадӟымез, Алганча-Эгра но сыӵе тани бадӟым, но отын школазы ӧвӧл 11 классозь. Тани татын, а тани Уллё урамлэн нимыз Молодёжная, егитъёслы сӥзем урам. Татын эмъяськоннизы соослэн одӥгаз тӥни квартираын радъяськемын. Али мон паймисько, возьматэлэ вал, туж курисько. Садиксы соослэн куинь юртлэсь кылдэмын. Куинь юрт чебер суредамын нылпиос понна, и тӥни заборын со котыртэмын, мон сое валай, та садик шуыса. Тӥни отыназ но вань али. Азьланяз но, тӥни отын куинь юрт, вот. Ваньмыз со садик. Озьыен, озьыен, нылпиос вань гуртын, анализ лэсьтӥсько табере мон. Нылпиос вань, озьыен гурт улэ, улоз, но улӥз. Вот. Али ми возьматом на, тӥни со отчы ульчаез, отын вань. Ага. Тӥни со самый кузь. Богдан, возьматы, пожалуйста. Тӥни отын. Тӥни со ульча, ульчалэн нимыз Комарова. Мон уг адӟиськы просто, кудӥз со ульча. Ну, тӥни отын одӥг гинэ на ай со. Со нюлэс вӧзын. Да, нюлэс вӧзын. И со нюлэскытӥ бызе шур. Вот и тӥни со бакчаосазы адямиослэн бызе шур. И кытын ке пумаз, кыдёкынгес, отын вот улэ мынам песянае. Тӥни со ульча, мон шуысал, тужгес кузез, малы ке шуоно, со тань тазьы кошке. Ойдолэ школае. Туннэ ми, кызьы верам ини, дышетскон-кенешон фестивальын, солэн нимыз «Инву гурез утчаса». Но мар ми туннэ каром? Вераме потэ, туннэ, пе, татын ужалозы кӧня ке кыл куаос. Со хоккуысен верлиброзь нимаське, татын, кызьы мон валасько, нылпиос асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟозы дыр, озьы-а, одӥгез ӧнерчизэ Богдан Анфиногенов вералоз, кызьыгес кылбуръёс гожъяно, мар бордо, мар сярысьгес. Эн, пожалуйста. Собере кыкетӥез куасаллям ми оригами. Таӵе, оло нош, программа лэсьтыны дышетозы куасалляса. А удмурт ке кырӟа. Номыр уг вера та сярысь. Шудон пӧл, мон малпасько, татын удмурт шудонъёсыз дышетозы. Шунды эктонъёс, озьыен, шунды огазеяськон но та ужрадэ вуэ. Но удмурт дебат. Таиз туж тунсыко площадка, татын адямиос вераськыны быгато, дышетско удмурт кылын. Но озьы ик, пе, ортчоз котырес ӝӧк удмурт кыллэн туннэез но ӵуказеез. Вот, озьы ик возьма удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзем концерт. Куноосты келян, ну, кызьы келятэк. И вот, мар паймытӥз та программаен, котькудӥз программа басьтэ но, хоба, солэн сертификатэз вань ини. Алексей Германовичлэн кинюртэменыз. Вот, милям но табере вань. Вуылэ милемын, учке «Ладар ТВ» интернет-телеканалэз. Ну мар, ӟечбуресь, эшъёс, ми туннэ Гожня школаын, татын удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, кудӥз ортче 27-тӥ шуркынмонэ, ортче «Инву гурез утчаса» нимо фестиваль. И татын, та школаын, таӵе чебер фотозона лэсьтӥллям, адӟылэ, кыӵе ми удмурт пияш но удмурт нылаш. Богдан, кыӵе тынад мылкыдыд, мар тон туннэ карод? Мынам туж умой мылкыды. Ӟечбуресь ваньдэсты, ӟечкыласько праздникъёсыныды. Ойдо. Мон удмурт пияш. Ойдо возьматом та фотозонаез. Тани ӝужыт удмуртъёслы ӵапак чакламын дыр. Ми тэрим, ми шумпотӥськом. Вераме потэ, татын эшшо вань на сыӵе адӟытон. Пӧртэм-пӧртэм арбериослэсь, ойдолэ матэгес лыктом. Лэсьтӥллям тае Гожня школаысь нылпиос но соослэн анай-атайёссы. Адӟе, кыӵе чебересь путоос вань татын. Чебересь шудонъёс вань мусоесь, таиз бегемот кадь, озьы-а? Яке кин со, яке гондырпи, бегемот кадь. Бегемот. Учке, кыӵе чебер губиосын корзинка татын вань. Таиз, отын маймыл вань, сыӵе тропической маймыл, таӵе маймылъёс уло дыр экваторын, озьы-а? Но озьы ик чебер, кызьы со, куэм басма, куэм ковёр, шобрет, туж чебер пужыосын. Тани керттылэм арбериос вань, егит модницаослы таӵе модной сумкаос, пичиослы шапкаос. Туж кибашлы нылпиос Гожня школаын, ми адӟиськом. Тӥни отын но адӟылэ, кыӵе чебересь чильпам салфеткаоссы вань адӟытоназы. А татын чебер-чебер пужъятэм айшет. Ну, мон малпасько, табере ваньдылэн Гожня школае лыктэмды потоз, тае чеберез адӟемды потоз, дыр, озьы-а? Мон эшшо адӟи, ойдолэ, татын тоже туж чебер шобрет вань. Розаос. Со шобрет дыр, озьы ук? Тӥни кыӵе чебер, яркыт буёлъёсын. Ну, мар, кибашлыесь, кибашлыесь татын адямиос, мар веранэз, но ми адӟом, кыӵе меда туннэ ужрад ортчоз. Ӝоген ини кутскоз татын ужрад, тани адямиос люкасько. Гимн шудэ, озьы-а, эшъёс? Удмурт кыллэн гимн, ой, Удмурт кунлэн гимнэз. Татын. Вот нырысетӥ, берпуметӥ дасяськонъёссэс лэсьто ни адямиос. Ӝоген тодом, мар адӟом туннэ татын. Ми али возьмаськом ужрадлэсь кутсконзэ, но ойдолэ али нылпиослэсь юалом, мар соос возьмало туннэ ужрадлэсь, кытын соос ужалозы. Ӟечбуресь, умоесь. Умоесь. Даур ТВ интернет-телеканал. Тодӥськоды-а сыӵе телеканалэз? Тодӥсько, конечно, мон тӥледыз ӵемысь учкисько. Озьы-а, туж умой. Юаме потэ вал, кыӵе гуртысь тӥ туннэ вуиды? Пичи Пурга черкогуртысь, нырысетӥ школаысь. Ага. Нылпиосын дыр вераськом, озьы-а? Вералэ эшшо нимдэс-тулдэс. Нина Петровна Верещагина. Тӥ удмурт кылъя дышетӥсь. Озьы. Ага. Нылъёс, тӥ озьы ик нырысетӥ школаысь, тӥ кыӵе секциын туннэ ужалоды? Пока ум тодӥське. Уд тодӥське, быръёды али, огды но уд тодӥське. Оло нош тӥ кылбуръёс гожъяськоды, яке кыӵе эшшо вал отын, эктонъёс эктӥськоды, учко ӧй вал-а? Яке удмурт дебатэ мынӥськоды-а меда? Мар, ладно, мар возьмаськоды? Кырӟаны мыноз-а? Кырӟаны. Ага, туж умой, туж умой. Озьыен, тӥ кырӟаськоды? Кырӟаны быгатӥськоды? Яратӥськоды но кырӟан, ага. А мар возьмаськоды туннэ ужрадлэсь, вералэ вал? Дышетскыны гожъяны кырӟанъёсты. Ага. Тон ачид гожъяськод кырӟанъёс но? Яке потэ дышетскемед-а? А кылбуръёс оло нош гожъяськоды-а? Ага. Ярам, озьыен, ваньмыз мед пӧрмоз тӥляд, нылъёс, мед туннэ мылысь-кыдысь ужалоды, ми азьлань мыном дыр, мукетъёслэсь юаськом, тау. Ӟечбуресь, Умоесь. Ми «Даур ТВ» интернет-телеканал. Тодӥськоды-а, учкиськоды-а сое? Али гинэ. Учкиськоды, озьы-а? О, учкисьёсмы татын. Нош кыӵе школаысь тӥ вуиды туннэ? Баграш-Бигра школаысь. О, Баграш-Бигра. Тӥ тодӥськоды-а ни, кыӵе секцие мыноды туннэ? Кытын ужалоды? Кыӵе куае, кыл куае, кыӵеяз мыноды? Эктыны. Эктыны. Эктыны яратӥськоды, озьы-а? Удмурт эктонъёсыз яратӥськоды-а? Удмуртэз но, ӟучез но кельше. Ага, туж умой, ӟечок. Нош тӥ, нылъёс, кытчы мыноды, кудаз секцие? Мон эктыны мынӥсько. Ага, Баграш-Бигралэсь татын эктӥсь нылъёс люкаськиллям. А мар возьмаськоды туннэ ужрадлэсь, нылъёс? Мар возьмаськоды? Выль визьмо, ой, выль знаниос-а, мар-а шуом, мар-а. И знакомство. Ага, тодмаськыны кинэн ке но. Тодмаськыны. А вералэ на эшшо нимдэс но, кыӵе классын тӥ дышетскиськоды? Софья, седьмой класс. Сизьыметӥ. Арина, тямысэтӥ класс. Настя, тямысэтӥ класс. Тау туж бадӟым, нылъёс, мед ужрад пайдалыко тӥ понна ортчоз. Туж тунсыко нылъёс люкаськиллям, мон паймисько, нылъёс но, пиос но, тани али вуизы мукет школаысь эшшо. Ветлом соос доры. Али мыном дышетӥсьёс доры. Ӟечбуресь, умоесь, «Даур ТВ» интернет-телеканал тӥледыз юрттэ, ага. Тӥ туннэ вуиды та ужрадэ кин ӵот, дышетӥсь ӵот яке ӧнерчи ӵот-а, кыӵе ке но кыл куаын, вералэ вал, пожалуйста, и но нимдэс-тулдэс одно ик вералэ. Мон Сорокина Екатерина Ивановна, Уром гурт управалэн кивалтӥсез. Ачим та школаез йылпумъямын, куное ӧтизы но, и вот лыктӥ та ужрадэ. Ага, озьыен, куно кадь вуиды тӥ туннэ, озьы-а? Ага. Мар возьмаськоды ужрадлэсь? Ой, ну, возьмасько, наверно, туж зол ортчоз, потому что татын йылолъёсты но азинто ведь, удмурт кыл всё равно та Гожня гуртын ваньмыз сыӵе зол азьланьтӥське. Ми туннэ вераським школаысь нылпиосын, соос ваньзы удмурт кылын милемлы веразы. Туж шумпотӥськом со понна. Удмурт кыл татын ноку но быремын ӧвӧл, весь азьланьтӥське. Раиса Павлиновна тани мынам дышетӥсе вал, яратоно предметэ но мынам удмурт кыл вал татын. Удмурт кабинет тӥни отын интыяськемын вал, али ке но син азям. Ага. И со дырысь весь азьланьтӥське удмурт кыл. Мед умой ужрадды ортчоз туннэ одно ик. Нош тӥ вералоды, дыр, озьы-а, нимдэс-тулдэс озьы ик, кин луыса вуиды туннэ? Мынам нимы Александра Герасимова, мон ужасько Пичи Пурга гимназиын, удмурт кылъя но англи кылъя дышетӥсь луыса. Татчы ми лыктӥм командаен, тани милям ӧнерчимы, удмурт кылъя дышетӥсьмы Наталья Карзяновна, тани милям гимназиысь пиналъёсмы, Олимы милям удмурт кылъя вормись луэ кылем арлы. Олимпиадаын оскиськом туэ но пыриськоз шуыса, вормисе потоз шуыса, осконмы туж бадӟым. И соин ик таӵе ужрадъёсты кельтыны ми ум тыршиське, котьку пыриськыны малпаськиськом. Нош ачим ке, мон лыктӥ татчы удмурт дебатъя мастер-класс возьматыны. Малы ке шуоно, сюлэм висе, асьмелэн элькунамы Удмурт лига ыше но быре, азинтӥсь сое ӧвӧл, и соин ик ми малпам, асьме Пичи Пурга ёросысеным ке ӧм кутске, кинэ меда вормыса улом на. Соин ик ми таӵе ужрадъёсы, школаосы потаськом ини. Людмила Геннадьевна Шумиловна, мынам эшеным, мынам зэм-зэм рос-прос поддержкаез но юрттӥсеным. Тани ми ньылетӥ школае вуим ини, удмурт дебат технологиез азинтыса, вераса, мадиса, кыскыса пиналъёсты та технология. Людмила Геннадьевна. Мон озьы ик Людмила Геннадьевна, ёрос библиотекаын библиотекарь, озьы ик та ужрадэз одӥгез радъясь, и мынам тоже тани итӥськеме потэ Александра Васильевнабыз, туж тунсыко со технология, со дебатъёслэн, удмуртъёслэн, и мынам вань, вань, вань учкисьёслы вот чектэме потэ вал, тӥни со технологиез одно ик мед соос учкысалзы, мон уг тодӥськы, кызьы Александра Васильевна быгатоз, может, со даже быгатоз соослы юрттыны. Туж тунсыко тоже сыӵе амал, ведь удмурт кылэз мургес дышетыны. И со улонын туж кулэ, туала улонын, современной улонын сотэк уже тани уг луы ни, котькытын вань сыӵе моментъёс, малпаськонъёс, кудӥз дышетэ. Пӧртэм пумо малпаськыны дышетэ адямиез. Кыӵе школаос туннэ пыриськозы дебатэ, пока уд тодӥське ай, отын кык команда ведь шудэ. Таиз, наверное, мастер-класс. Таиз мастер-класс, та только Гожняос школаослы гинэ ми возьматӥськомы, ми ветлӥмы ни Бигралэ, Юрие, Вуж Боннялы, нош толшоре милям луоз. Фестиваль, наверное, чемпионат, уже Пичи Пурга ёросамы ортчытомы ни. Тӥледыз но ӧтёно, может. Куно карыса. Дебатъёсты учкыны. Возьматысалмы, кызьы шудоно дебатэн, кыӵе юанъёс сётъяно, кызьы астэ возёно. Вот тӥ котькуд нунал сяин ужрадъёсы ветлӥськоды, озьы-а, ӵымпоттыса ужаськоды, возьмаськоды ни-а каникулъёсыз, ял карон нуналъёсыз? Яке соку но ужалоды-а меда? Ми соосты соку радъялом, наверно, фестивальмес, удмурт дебатъя фестивальмес, кудӥз ортчоз толшоре, тӥледыз но ӧтиськом, соин малпаськонмы но ужмы трос. Но праздникез, наверно, ортчытэк ум кельтэ, Выль ар со самой бадӟым шулдыръяськон. Нош кызьы 27-тӥ шуркынмонэ пусъёды праздникез, вот удмурт кыллэсь нуналзэ но анайёслэсь нуналзэс? Тӥ, по-моему, мон ӧй верал, да? Тӥ, может, тӥ, ну, не знаю, ми только удмурт кылын вераськыса, дыр, ческыт удмурт пыжемъёс пыжыса, ведь ваньдэсты куное ӧтиськом. Но мон так-то ещё мынӥсько на концертэ, мон мынӥсько Ижевске со нуналэ, Айкайёслэн и Прокопьевлэн концертаз мынӥсько. Мыным сыӵе подарок, кузьым лэсьтӥз нылы, со мыным, Настя Шумилова билет отчы басьтӥз. Зэмос, зэмос, да, оскымон удмурт нылаш. Тау туж бадӟым. Ужрад умой мед ортчоз туннэ, пыралом ай тӥ доры, учком, мар ужаськоды. Нош мынам та нуналэз тоже туж вераме потэ, малы ке шуоно, со нуналэ ми ортчытом презентация. Наконец-то йылыз-пумиз вуиз ини милям удмурт мультикъёсмылэн, удмурт программаослэн, кудъёссэ чактӥськом тӥледлы но учкыны. Мультикъёсты учкыса, милям потэ вал малпанмы, со дышетоз и юрттоз дышетӥсьёслы но, удмурт кылъя дышетӥсьёслы но, удмурт кылэз яратӥсь анай-атайёслы но азинтыны удмурт кылэз, тунсыко карыны дышетонэз. И со ортчоз арнянуналэ, 11 часын, «Бобровая долина» ресторанын. Тӥледыз но ӧтиськом пыриськыны презентацие, соин ик со милям ваньмыз туж зол герӟаськемын удмурт кыл но, анай-атайёс но. Вералэ, кин радъясез та ужрадлэн, но кин поттэ, со мар поттӥськом, кыӵе продукт? Ну, со ини вералом, солэн азьмынӥсез луэ Юлия Германовна Шахтина. Юлия Германовнаен ӵош ми бадӟым команда люкамы. Мон али уг вера ни, кинлэсь но нимзэ, кышкемасько кельтыны со нимъёсты, честно вераса. Артэ огазеяськон, озьы ук шуом. Артэ огазеяськон, шонер. Ярам, тау туж бадӟым, ужрад кутске, ум ни люкетэ соослы. Тау. 2001-тӥ арын кун кылъёс сярысь кат кутэмын вал. Озьы удмурт кылмы кун кыл луиз. 27-тӥ шуркынмонэ удмурт кыллэсь нуналзэ пусъё. Туннэ асьмеос люкаськимы удмурт кыллы сӥзем ужрадэ. Курисько ваньдэсты султыны, сӥзем ужрадмес кутскомы удмурт кунмылэн кун крезеныз. эше, мар солэн вань дуноез. Чебер асьме вордскем кылмы сяськаяськись возь выл выллем. Со огазе каре ваньмес, вань гуртъёсмес но каръёсмес. Удмурт кыл, удмурт калык, туж ӟырдыт солэн сюлмыз, юн бадӟым солэн дуныз, анай кыл — зарни сандык. Ойдолэ кылме усьтом, котькытын сое мадём, котькытчы но вӧлмытом, удмурт кылын данъяськом. Улоз чебер анай кылмы, пырак ноку уз быры со. Котьку улоз калык пӧлын, луоз со асьмелы мусо. Нош али ужрадмес азьланьтыса, кыл сётӥськомы школалэн кивалтӥсезлы Александров Алексей Германовичлы. Ӟечбуресь, гажано пиналъёс, дышетӥсьёс но ӧтем куноос. Шумпотыса туннэ пумитаськом тӥледыз милям школаямы. Туннэ ужрадмы сӥземын удмурт кыллэн калык куспонэнызы. Но, шонерзэ вераса, али асьме кылмы бырон калэ вуэмын. Бырон калэ вуэмын, бырон лыдъяське. Озьыен, асьмелы, тӥледлы кулэ луоз сое азьланьтыны, дышетӥм ке, вераським ке удмурт кылын, со мыно куно уз быры. Тау бадӟым. Нош али кыл сётӥськомы Пичи Пурга ёросысь «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кивалтӥсезлы Надежда Андреевна Степановалы. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ӧтем куноос, «Инву гурез утчаса. В поисках мелодии небесной росы», тазьы нимаськемын та фестивальмы, и та гуртъёс быръемын ӧвӧл удмурт кыллэсь нуналзэ пусйыны, малы ке шуоно, татын, шап та гуртын шедьтэмын асьмелэн инву утчан гурмы. И котькуд ужрад ӵошен лэсьтӥське, котькуд ужрад лэсьтӥське пуштросо, куке, юнме шуиллямтэ, оген венез но ӝутыны секыт, куке ваньмы ӵош асьмеос мар ке борды ӝабыртӥськом ке. И тани та ужрадмы ӵапак озьы дасямын, мон туж шумпотӥсько. Туж шумпотӥсько, туннэ милемын Ольга Эдуардовна Полканова шуса кивалтэт, дышетон кивалтэтлэн кивалтӥсез, озьы ик Оксана Борисовна Дерендяева. Но кыл сётӥськом тӥледыз ӟечкыланы та вуоно бадӟым нуналэн, Уром гурт управалэн кивалтӥсезлы Екатерина Ивановна Сорокиналы, озьы ик кун тӧромес кызьы, ну, Пичи Пурга ёрослэн тӧроезлэн воштӥсезлы Оксана Борисовна Дерендяевалы но дышетон удыслэн кивалтӥсезлы Ольга Эдуардовна Полкановалы. Ӟечбуресь, Гожня калык, ӧтем куноос, нылпиос, дышетӥсьёс. Туж бадӟым тау ӧтемдылы. Ӟечкыласько тӥледыз ваньдэсты ик удмурт кыллэн нуналэныз, озьы ик анайлэн нуналэныз вуоз ини со, озьы ук. Ой. Туж шумпотӥсько татчы вуыса, малы ке мон но быдтэмын Гожня школаез. Кызьы малпалод, кытын кутскоз на таӵе ужрадъёс, о ведь, кыӵе гурт бордысен, если не Пичи Пурга ёросысен и не Гожня гуртысен? Гожня гуртын ноку но удмурт кыл быремын ӧвӧл. Весь со азьланьтӥське, озьы ик йылол сямъёс но татын азьланьтӥсько. Та гуртын удмурт дӥсен ветло, ноку но кылэме ӧвӧл, хоть школае пыр, хоть ураметӥ ортчы, магазинэ пырод. Котьку но верасько татын удмурт кылын гинэ. Озьы ик туж бадӟым тау шуэме потэ Раиса Павлиновналы. Ми но со пыр ортчимы, мынам но яратоно предметэ вал удмурт кыл. Озьы ик татын туж трос солэн емышъёсыз: Екатерина Михайловна но, Надежда Андреевна но. Туж тросэз со пыр ортчемын. Озьы ик радъясьёслы, Алексей Германовичлы, али гинэ кутскиз ужаны, но со пытса ужрад борды басьтӥськиз. Туж бадӟым тау шуэме потэ Надежда Андреевналы. Тани кӧня ужрадъёс ортчо ни Надежда Андреевнаен, мон тодӥсько, со удмурт кыл понна. Синъёсыз солэн ӝуало удмурт кыл понна, ноку но медаз быры кылмы. Озьы ик Ольга Эдуардовналы, Оксана Борисовналы. Дорогие друзья, вот я приехала в этот район более 25 лет назад. И знаете, вот Екатерина Ивановна уже сказала о том, что здесь говорят везде и даже в магазине на удмуртском языке, и это очень органично и очень гармонично. И вот для меня тоже было таким открытием то, что здесь, когда звонят по телефону, начинают сразу говорить по-удмуртски. И ты куда бы ни пришёл, там, в магазин, либо это учреждение государственное, сразу начинают разговаривать по-удмуртски, носят удмуртскую одежду и очень прекрасно себя в этом чувствуют. Когда я поближе познакомилась уже и с жителями, которые проживают на территории района, да, и уже впоследствии в своей работе, я постоянно отмечаю то, что здесь присутствует очень бережное отношение к своим корням, к своему языку, к своим родным, к своему роду. И это мы с вами тоже подтвердили. Здесь искусственно в районе ничего удмуртское не придумано. Мы все живём с вами вот в этой ауре, в этой сфере. И, несомненно, это было понятно тогда, когда мы проводили нынче с вами республиканский праздник Гербер. Мы не могли поделиться тем, что в нас нет. И поэтому тот заряд удмуртскости, применю такое определение, да, ту принадлежность к каждому роду, принадлежность вот к корням, к языку мы смогли дать эмоционально всем нашим гостям. И каждый почувствовал, куда он приехал, он почувствовал, что он присутствует на удмуртской земле, где, ещё раз повторюсь, чтут корни, бережно относятся к своему языку и своим традициям. Один очень умный человек сказал: для того, чтобы считаться интеллигентом, нужно знать минимум пять языков. Поэтому вот, дорогие дети, есть у нас планка, пять языков надо уже сейчас в современном мире минимум знать. И я уверена в том, что можно много рассуждать, является ли удмуртский язык исчезающим и вообще как народность, да, исчезающей. Но я уверена, что в Малопургинском районе, зная, какие здесь дети, зная желание огромное взрослых, это и педагогов, и родителей, сохранить эту культуру, язык, традиции и всё, что с ними связано, я уверена в том, что язык, он не умрёт. Поэтому всем я этого желаю. И поздравляю вас с праздником. И очень отрадно мне то, что обращают внимание, устанавливая такие дни на государственном уровне, обращают внимание на знание языков, на культуру. И мы можем ещё раз подчеркнуть в этот день и значимость, и поговорить на удмуртском языке. И сегодня просто в очередной раз погордиться тем, что мы удмурты, мы живём в прекраснейшей республике и владеем сегодня и культурой, и традицией, и языком. Спасибо. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, гажано нылъёс но пиос, дышетӥсьёс. Я очень рада вас приветствовать на первом, ну, может, это не первый, но, в общем, районном празднике удмуртского языка. Я думаю, что с этого года он станет у нас традиционным, и каждый год мы просто будем искать новую площадку для проведения этого праздника. Я сегодня благодарна школам Пугачёва и Эгендоке, которые тоже сегодня к нам присоединились. Так ведь? Вы здесь, ребята? Да. Молодцы! Это очень радует. Вы, значит, будете нашими звёздочками удмуртского языка, удмуртской культуры в этих сёлах. Ну и, конечно, спасибо всем вообще ребятам, которые сегодня присоединились. Вы звёздочки в своих школах. Многих мы с вами, учителя, знаем, да, ведь, из разных школ. Вот Алину вижу, постоянно наша звёздочка. Вообще сегодня все здесь активисты, так скажем, ну, этнокультурного образования, да. Вы продвигаете удмуртскую культуру у себя в школах, в деревнях, поэтому этим же занимайтесь и дальше. Я желаю вам сегодня плодотворной, хорошей работы. Пусть положительные эмоции вас сегодня наполнят. Ну и сегодня уже сказали, действительно, Гожненская школа не зря, наверное, не случайно была выбрана местом проведения, потому что здесь были заложены традиции именно изучения удмуртского языка и продвижения национального образования, вот благодаря Раисе Павлиновне. И потом все последующие директора продолжили. Я думаю, новый молодой руководитель тоже этой линии будет придерживаться. Спасибо, очень было прямо супер выступление. Девочки красавицы. Спасибо. Гажано эшъёс, вань та куноос вылэ ми мынӥзы, мынам кузьмаме потэ школалы, тани таӵе, Ольга Эдуардовна, присоединяйтесь. От всех наших гостей подарим школе. Мон малпасько, со туж кулэ луоз кыллюкамъёс, туала кыллюкамъёс. Алексей Германович, туж бадӟым тау сыӵе инициативадылы, Гожня школаысь дышетӥсьёслы туж бадӟым тау. Ну, пӧськичабонъёс тоже. Подъём. Есть над чем поработать. Спасибо. Гажано эшъёс, татын куноосмес но нимысьтыз вераны, мукет куноосмес но потэ на, асьме доры лыктӥз Лудорвайысь, Завьял ёросысь Лудорвай школалэн директорез, со пыриськиз всероссийский конкурсэ удмурт кылъя дышетӥсьёслэн. Ойдолэ, кичабонъёсын возьматӥське, пожалуйста. Кинлэн ке вераськемез, кенешемез потоз, сыӵе луоз асьмелэн луонлыкмы. Озьы ик туннэ асьме мон туж шумпотӥськом. Даур ТВ возьматэ та ужамез. Асьмелэн тодмо землякмы Богдан Анфиногенов сяна. Туннэ асьмемын ужало Богдан Анфиногенов сяна. Туннэ асьмемын ужало Августина Михайлова, Алнаш ныл, татын. Но Алина Чернова тоже асьмелэн аспалмы, землячкамы, Иваново-Самар школаысь туннэ Алина Чернова. Озьы ик юри вань ужзэс куштыса лыктӥзы шунды нылъёс, кык шунды нылъёс, тодматскыса, Ивотты нылъёс татын, тӥ татын шуса возьматӥське, соос, Богдан но, шунды нылъёс но ортчытозы этномастерскойёс. И Эдуард Мираев, озьы ик асьмелэн кизилимы, кырӟась кизилимы, мастер-класс ортчытоз, соин ик со туннэ асьмемын тоже тӥляд луонлыкты вань пиналъёс матэгес тодматскыны. Ваньдылы, ваньдылы эшшо одӥг пол туж бадӟым тау шуисько. Ну, пичильтык перекличка но, ойдолэ учком, кинъёс татын, кыӵе командаос. Мон юало татын-а шуса, тӥ вераськоды татын. Вераським-а? А кинэ вунэтӥ, тӥ асьтэос вералоды. Пугачёво татын-а? Татын, давайте, султэ но, татын. Татын шуоно. Пугачёво татын-а? Пугачёво султэ шуо, татын. Султӥсько, татын. Ягандокъя татын-а? Ягандокъя. Татын. Давайте ещё шонер. Татын шуиськоды, и ӟечбуресь шуиськом. Туж умой, кылме мед чузъяськыны кутскоз ини. Баграш-Бигра татын-а? Султӥськом, шуиськом, татын. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Гожня школа татын-а? Ӟечбуресь. Ильин школа, Уча школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Ойдолэ тазьы каромы. Команда шуэ татын, а кылемъёслы шуиськом ӟечбуресь. Выльысь, Учаос татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Вот, нош ик шудонлы пӧрмиз умоесь. Эдэй гуртъёс татын-а? Ӟечбуресь. Умоесь. Пичи Пурга, нырысетӥ номеро школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Гимназия пиналъёс татын-а, Пичи Пурга? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Аксакшуръёс татын-а? Аксакшуръёс ӧвӧл, может, вуозы ай. Кечёл школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Кинэ вераны ай? Матысь, самой матысьёслэн верало ведь. Уром школа татын-а? Золгес, золгес. Умоесь. Ещё кинэ вераны ай, кыӵе командаез? Вуж Монья школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Выль Монья школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Ещё кинэ верало ай? Иваново-Самарск. Иваново-Самарск, Пӧсьтол татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Эшшо кинэ вунэтӥм на? Норъя школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Улын Юри татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Кинэ вунэтӥм? Брангурт школа татын-а? Татын. Ӟечбуресь. Умоесь. Умоесь. Эшшо кинэ вунэтӥм на? Иваново. Мон малпасько, ваньмыз сямен ик школаос татын. Озьыен, ужрадмес кутскыны луоно дыр, озьы-а? Ужрадмес азьланьтомы, ужаломы али туркымъёсын. Сак кылзӥське, кыӵе туркымъёсын тӥ ужалоды. Нырысетӥ озьы. Пырон азяды тӥ котькудды басьтӥды сизьым бурдо сяськалэсь одӥгзэ бурдзэ. Озьы-а, учкелэ со бурдъёсты шоры. Озьыен, нырысетӥ кылкуа, коккуысен верлиброзь, горд буёл, со луоз кыкетӥ этажын, тӥни коридорлэн пумаз. Пиос, кызьы тӥляд нимды? Кызьы? Богдан, Марк. Марк. Мар сиськод? Кыӵе классын дышетскиськод? А кыӵе кылбур тодӥськод? А кытын улӥськод? А тон, Богдан? Двойкаос басьтӥськод-а? Ческыт-а чаед? Ярам, ӟеч луэ. Нылъёс, мар кариськоды? Кыӵе шудонэн шудӥськоды? Небыльток. Удмурт шудонъёсын, озьы-а? Кытысь тӥ лыктӥды? Ильинскысь. Ильинскысь. А верасько на удмурт кылын Ильинскын? Верасько. Вераськиськоды? Школаын яке гуртын? Гуртын но школаын. А мар тунсыкоез вань тӥляд школады? Не знаю, наверное. Ну, маиз интересный? Гуртады, Ильинскын. Асьме гуртын лэсьтэмын детский площадкаос нылпиослы. Всё, кай. Валамон. Ладно, мон султо. Тодады, та «Инву утчан, Инву гурез утчаса» нимо фестиваль ми Гожня гуртын. Удмурт кыллы сӥзем ужрадын, удмурт кыллэн нуналызлы сӥзем ужрадын. Нош али нылпиос шудо «Кешыр, кешыр кубиста» нимо шудонэн, удмурт шудонэн. Куддыръя, да, куке соку, кызьы татын шуизы. Ну, нырысь ик, ойдолэ бамъёсады, листочекъёсады гожтэлэ нимдэс-тулдэс, кыӵе гуртысь, озьы ик кӧня арес. Так, нырысетӥ задание. То есть дыр милям туж ӧжыт, одӥг час гинэ, но ми туртом туннэ тӥледын кылбуръёс гожъяны. Малы ке шуоно, зэмзэ вераса, мон ачим оскисько любой адямиез дышетыны луэ шуыса, малы ке шуоно, мон ачим но ӧй дышетскы кыӵе ке литературный институтын, сыӵе бадӟым учреждениосын кыӵе ке, да, шуом, мон ачим самоучка, озьы ик малы мон юай тӥлесьтыд, кыӵе тӥляд яратоно кылбурчиды, малы ке шуоно, мон весь кыстӥсько вал именно кыӵе ке но кылбурчиос доры, шуом, мыным озьы ик Пушкин туж кельше вал, собере Александр Блок, собере Владимир Маяковский, пӧртэм-пӧртэм ӟуч кылбурчиос, собере удмурт кылбурчиосын мон тодматски но. То есть котьку мон лыдӟисько вал кылбуръёсты, но соос мыным вдохновение, дарт, мылкыд сёто вал кылбуръёс гожъяны. То есть нокыӵе мукет сюрес татын ӧвӧл. Если тӥляд вань быгатонлыкты, конечно, со туж умой, но, в принципе, адӟиськом ук, кыӵе ке но «Маяк» газетэз тодӥськоды ук, Пичи Пурга ёросысь, яке «Удмурт дунне» газетэз. Отын пумаз, кылсярысь, котьку вань сӥзёнъёс, отын вордскем нуналэн кин ке, кинэ ке ӟечкыла, и отын но, шуом, огшоры адямиос кылбуръёсын сое гожъяло. Яратоно анае шуса, ӟечкыласько тонэ вордскем нуналыныд, сӥзисько шудбур, тазалык, байлык. Мар ещё можно отын? Азинлык. Азинлык, вот, туж умой, асьтэос тодӥськоды, значит, мар со сыӵе рифма. Вот, кылбурын одно ик луыны кулэ рифма. Ойдолэ мон тӥледлы гожто. Тани мон гожтӥ тӥледлы кылбур, маин ми туннэ вообще ужалом. Кылбур со стихотворение удмурт кылын. Озьы ук, кин сое малпаз, кин ке тодэ-а кылбур кылэз? Зэмзэ вераса, сое малпаз Кузебай Герд, малы ке шуоно, азьло таӵе кыл удмурт кылын ӧй вал. Вот, со и нимаз кылбуръёс но ӧй вал. Вот, со туж туала явление удмурт культураын. Но нырысь ик, мар луыны кулэ кылбурын, со рифма. Кин тодэ, мар со сыӵе рифма, кин быгатэ валэктыны? Созвучие концов? Ну, огшоры сямен, то есть, грубо говоря, конечно, озьы. То есть, ойдолэ кыӵе ке но пример каждый вералоз, мед мон валалом, что тӥ валаськоды, мар сыӵе рифма. Любой рифма, любовь, морковь потом. Любовь, морковь. Ну, давай, тазалык. Байлык. Ага, дальше. Любой вообще, самый простой. Таиз секция нимаське «Куасаллями оригами». И ми адӟиськом, кызьы нылпиос лэсьто. Мар тӥ лэсьтӥськоды? Шкатулочка. Мар? Шкатулочка. Шкатулка. Пичи шыкыс соос лэсьто. А кыӵе со луоз? А, тани таӵе? Та крышкаез солэн. Со коробочкаез. Тани учке, готовое изделие вот. Удмуртилы сӥзем коробочка. Италмас. Кулак. Голубое небо. Тӥ дышетӥсь технологиен, дыр? Ӧвӧл, мон начальной классын ужась дышетӥсь. Чернова Лидия Григорьевна. Тани таиз Удмуртилы сӥземын бадӟым шыкыс. Ой, соиз пичи шыкыс. Таиз Россиялы. Тӥ асьсэос малпады тае? Ой, интернетысь адӟыса. Ну, пӧртэм флагъёсын ведь асьтэос малпады, дыр. Флагъёсты, раз удмурт кыллы сӥземын мероприятие, мон тани тазьы малпай. Татын италмасъёс. Италмасъёс. Италмасъёсын шыкыс. И та лэсьтӥське вуж календарьёслэсь тани. Озьыен, переработка, бумага уг кошкы, шуом. Тани та чисто пуштӥськем, ну, черновикъёслэсь, журнал. Котькыӵе бумага, газет, журнал, мон отысь соосты кутыса озьы лэсьтӥсько. Туж тунсыко, туж чебер. Интересно, да. Сое кытчы каром? Таиз луоз чыртыё шуыны можно, яке 3D ковёр можно лэсьтыны таӵе узоръёслэсь, тазьы ляком на ми татчы. Ага. Ышет. Тунсыко. Таиз сыӵе. Толэзё. Толэзё пужы. Тоже оригами амалэн луоз. Мон малпасько, пиос дышетозы. Ась милемыз. Куасалляса гинэ клейтэк тушка. Так. Тон лэсьтӥськод? Мар лэсьтӥськод? Тае? А, кизили уг лэсьто на ай, да? Татын. Озьыен, ми бергес лыктом кизили мастер-классэ татчы. Шудон пӧл. О, татын гожнакенакъёс ортчыто мастер-класс. Ойдолэ учком. Тӥ малы уд шудӥське? А малы татын сылыктӥды сэре? Учкыны? Пукыны? Айда арганчиен вераськом. Малы уд шудӥськы, арганчи? Возьмасько. Ага. А кызьы нимыд но? Опоев Павел. Кызьы? Опоев Павлик. Ага. Тон Гожня гуртысь-а? Ӧвӧл. Кытысь-а? Вуж Мынялась. А, Вуж Мынялась. А, тон татчы лыктӥд форуме. Форуме. Фестивале. Арганэн кызьы дышетскид, ой, дышетскид шудыны? Вуж Мынялан. Кружоке ветлӥд, да? Мар шудыны быгатӥськод, кыӵе гуръёсты, кӧня гур шудӥськод? 25 вань. А ачид кырӟаськод-а? Ог. Валамон. Ми алигес ветлӥм Вуж Мынее. Адӟылӥд-а милемыз? Туж умой. Ладно, ми возьмалом, куке тон шудыны кутскод. Кыӵе шудон мынэ али? Марымен? Венен сӥньысэн? Венен сӥньысэн. Удмурт калык шудон. Венен сӥньысэн. Первой пуклёен шудӥм ай, сэре кутэн. Тазьы марым карса. Валамон. А яра, кинэ ке яра чортыны, ми юалляськысалмы. Коллектив сярысь тӥ яке кин? Верал. Айдате поталом, вераськом. Или тӥ ведущий али? Айдате соку верась. Ага, али ми вераськом «Гожня кенакъёс» коллективлэн кивалтӥсеныз, Елизарова. Зинаида Семёновна. Мон тодӥсько вал, но вунэтӥ нимзэ. Вералэ, да, кызьы кылдӥз та коллектив, кин татчы пыриське, мон тодӥсько, со егит ай сыӵе коллектив шуыса. Ну, милемлы вуоно арын 15 ар тырмоз. Ага. Мылокыдо нылкышноос лыкто. Кудӥз пыриськылӥз азьло но ужрадъёсы, вот тӥни соос кутскизы, и кин кырӟаны яратэ, кин, может, ноку но нокытчы но ӧз пота, но кырӟамез потэ, адӟиськемез потэ, котькытын но ветлыку шумпота. Тӥляд клубды ӧвӧл, кытын тӥ люкаськиськоды? Школае котьку уг лэзё, ужрадъёсы тани кутыло милемыз, ӧтчало, но тани мар ке пумиськон, люкаськон дыръя шугмиськом. Урамын гур лэсьтӥм вал, вот гур дурын пумиськылӥськом гужем. И ужрадъёсмес но отын ортчытъяськом. А так, кытӥ гуртамы но ог-огмы доры ветлыса, но школае но пырылӥськом, но сыӵе туж уг лу, а уката висёнэн вал сыӵе. Туж жаль, клуб ӧвӧл шуса, да ведь? Клуб ӧвӧл, но тани кытын клуб вань, соос адями уг лыкты шуса ӝожтӥсько. Но мыным потэ, вот туала арын кулэ, дыр, пукон корка. Мон озьы малпасько, малы ке шуоно, пинал калык кружоке но нылпиоссэ нуэ ке, со специалистъёс доры нуэ, Пургалан мо тани, шуом. Ну, татын Пургалан. Яке культура юрт вань ке, кытын, отчы нуо. И собере, может, куке но луоз, но ӧвӧл туннэ. Ну, урамын пуктӥське, да? Урамын пуктӥське, но ураме мынытозь Пургала, дыр, мыно дышемынгес ни. Нош вералэ, кӧня ке али тӥляд кенакъёсты? Кенакъёсмы тямыс кузя основной. Но милям, ми концерт пуктыса ум ветлӥське. Ми сыӵе тани, кызьы, ми тодмо но луим «Пересь капка» композициенымы. Соин милемыз синйылтӥзы тодосчиос но, шуом, колледжъёсысь, университетысь студентъёсын ӵош озьы ветлыны кутскизы ми доры. Ми возьматӥськом гуртмес, сямъёсты быгатӥськом возьматыны. И со кырӟанъёсты, кудӥз, пересь кырӟанъёсты, кудъёссэ соос ветло вал ог-огзы доры, куно пумитан гуръёс, сюан гуръёс, солдат пи гуръёс. Ну, дутово мылкыд сыӵе вань, но вань малпанъёсты быдэстыны уг лу. Ми бордын мед луысалзы пиналъёс. Ми соосты дышетсалмы тани армие келяку со кырӟанъёсты. Тӥ ведь тоже дышетӥсь вал, яке музей? Библиотекаын мон татын ужай. Продлённой группаын ужай вал. И али уг ужаськы ни, али кошки. Озьыен, тани вань сыӵе ещё юанэ. Ну, нырысетӥез медам вунэты шуыса. Туж чебер дэремъёссы кенакъёслэн, соосты Брангурт песянайёсын но, дыр, сураны быгато. Милемыз сурало, но ми ог вакытгес но кылдэмын, ми одӥг арлы азьлогес, может быть. Соос весяк, клубзы вань бере, соос весяк потамын. А милям ӵош кылдӥм ке ог вакытгес, сурало милемыз, городэ кытчы но мынӥськом ке, о, бурановские бабушки шуса, милемын туспуктэмъёс лэсьто, бордамы карисько. Но, ну, дӥськутсы, вот, учкыса, ваньзы асьсэлэн. Ваньмыз асьсэлэн. И собере милям тӥни та дӥськутъёсмы, вот со тодосчиос но пусъё сое, кыӵе соос вань, вот соосты ми озьы поттӥськом. Тупатъямын, чеберъямын со ӧвӧл. Концертный карыса, озьы, ӧвӧл со. Сцена, сценической ӧвӧл. О, тани туэ вал Гербер, и даже Атамановъя но валамон ӧвӧл, кыӵе воршудэ, шуом, воршуд. Вот мон утчаськи, утчаськи, но мон сое мырдэм шедьтӥ, нырысь ик Атамановлэн книгаысьтыз, отын вакчияк гинэ гожтэмын, озьы может луыны шуыса. А собере, ну, вуж сямен верало я, научно-исследовательский институтын, вот со книга вань «Населённые пункты Удмуртии», 16-тӥ век, 17-тӥ. И вот отын именно Гожня гожтэмын. Вот со, и архивный, вот Чудья со луэ, собере Ворча но со может луыны, куинь отын воршуд, но мон пока Чудья гинэ озьы сётӥ, но со куинь может луыны. Мӧнья, Ӝыкъя но может луыны. И собере мар соиз, тани кытын ке вашкала гуртъёс, кудӥзлы 400 аръёс, шуом, соос азьло интыяськемын, и одӥг кыӵе ке но воршуд лыктэмын, и соос бордысь соос трос луэмын. Гожня сярысь верано ке, Гожняла трос пӧртэм, вот куинь пӧртэм воршуд адямиос лыктэмын. Киров улосысь Гожня гуртысь соос лыктӥллям. Собере интыяськиллям соос горд ошмес дуре, Гожняла. Но со горд ошмес, милям отын путь дурын кык ошмесмы, Тшана, мар-а со шуса, озьы малпаськом. Со Красному Ключу гожтэмын, малы со красный, красивый кыллэсь, яке со горд адямиос-а меда трос вал. И соос лыктэмын, яке соос христианизацилэсь пегӟемын, яке со бигеръёслэсь пегӟемын. И соос татчы лыктыса, ӝыныез соослэн кошкем Глазов уездэ. Лыктэмъёс пӧлысь. Извиняюсь. Нормально. Ӝыныез кошкем, и отын соос Лумпа шур вань. И отчы соос гурт кылдытӥллям Лумпунь Гожня. Лумпунь Гожна. Соку Гожна гожтэмын ай архив документъёсын. Отын кӧня ке улыса, соос выльысь Кировазы кошкемын ӝыныез. А кӧняез ке тани татчы кылемын. Вот тӥни сыӵе до того со мудрон. Но мон со ожме али гужем дугдытӥ, мыным со до того интересно. Малы ке шуоно, мон татчы озьы уг тодӥськы вал, кытысь ваньмыз тодо гуртъёссэс, ваньмыз тодо воршудъёссэс, малы и али сыӵе кӧты каньыл. Шумпотӥ, ну, да, шедьтэмын. Туж тунсыко, мон малпасько вал тоже Гожня гож кыллэсь оло кылдэмын шуса. Оло кыӵе но легендаос вань. Ми дышетскыкумы озьы ик верало вал. А со путь кылдэмын ай 1912 арын сое лэсьтыны кутскемын. И чугун сюрес. А кытын со чугун сюрес, отын куак нюлэс вылэм ай азьло. И 1916-тӥ арын кошкем Екатеринбург — Москва поезд нырысетӥез. Тоже, ну, до того интересно. Мон лыдӟисько соосты, люкасько, и вот лэсьтэм потэ альбом или мар ке но, туж интересно. Ну вот тани коркамы ке луысал, со материалъёс отын. Вот. И со отын ужаллям чехъёс, венгеръёс, со путь лэсьтонын военнопленнойёс. И мар тунсыкоез на, Юрий Лобанов поттӥз куке но, милесьтым но туспуктэмъёсмес пуктэм отчы. Со «Сьӧд дэреме жаль уг поты», со кырӟан гур, со чехъёслэн кырӟанзы, венгеръёслэн шуса. Военнопленнойёслэн ми доры кылемын, и со вӧлмемын со кырӟан шуса. И со гурен ик со уг малпа, со документально. Со кырӟанзы озьы гожтэмын асьсэ кылын. Мон нош ик сурай, яке венгеръёс, яке Литва. Ӟечбуресь, ми Гожня школаын. Нылъёс, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Удмуртэсь-а тӥ, ӟучесь-а? Удмуртэсь. Удмуртэсь. Мар, кыӵе классын дышетскиськоды? Мон ньылетӥ. Тӥ кыӵе? Первый, второй, четвёртый, третий, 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 третий. Нош удмурт кылын? Мон уг валаськы ӟучен цифраосты. Куинетӥ. Одӥгетӥ. А тон? Куинетӥ. А, тоже куинетӥ, мон ньылетӥ шуса малпай. Мар, кыӵе дышетскиськоды? Умой. Куиньёс басьтӥськоды-а? Кыӵе предметэн? Маин куинь басьтӥд? Сурат, сурат, да? Ага. А, сейчас юало на, кыӵе яратоно предметты тӥляд? ИЗО. ИЗО. Математика. Окружающий мир. ИЗО, технология. Технология, ИЗО. Окружающий. Удмурт. Ӟеч, ӟечок. Нош нимъёстэс вералоды на? Фамилия, нимдэс я валэ? Яркашева Лиза. Зайцева Милана. Серебрякова Алла Артёмовна. Крылова Глафира. Крылова Василиса. Серебрякова Злата. Семёнова Юля. Туж чебер нимъёсты, нылъёс. Учкиськоды-а Даур ТВ? Интернет-телеканал вань сыӵе. Ага. Может, кинлэн ке кылбур потэ на верамез? Тынад, удмурт. Или лыдъяськон кыӵе ке, или салам верамды, может, потэ мамадылы, пападылы. Чаль. Иосиф Иванов. «Шунды но мон». Лумбыт зол ужаз шунды, пиштыса, серегъяса, нош ӝытпал жадиз вылды, кылэмез потэм лэся. Усиське ни со умме, кыньысько ни синъёсыз, ланьырске ини пумен небыт эль вылэ йырыз. Мон но выдо ини дыр, ӵуказе уже туж трос, вазь ӵукна монэ шунды пальпотыса сайкатоз. Ӟечок. Но кинлэн ке эшшо или салам вералэмды, может, потэ, кинлы салам вералод? Мамаедлы, папаедлы, может. А мар со салам вал-а, да? Привет передать, да ведь? Кылбур, всё? Уг поты ни нокинлэн на? Всё, соку. Тау, нылъёс, учкелэ Даур ТВ. Мынам нимы Алина, Августина. Вот. Даур ТВ. Малы, Ваня, малы тон кырӟаськод? Тон, конечно, тон мед кырӟаськод, то есть мы делаем вид, а тон кырӟаськод, да, созэ ик, давай. Ещё раз, калык, куплет кошки, и. И, кошки. Мон татын но, тон татын, Пурга ёрос, сӥло инты. Тӥ татын но, мон татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Тӥ татын но, ми татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Даур ТВ «Мынэ гуртэ» программамы туннэ Гожняла потӥз, Гожня школаын ми туннэ. Мон пукисько али, уд оскелэ, директорлэн интыяз. Нош директорез та школалэн Александров Алексей Германович. Ӟечбуресь, Алексей Германович. Куддырысь тӥ директор луыса ужаськоды ни? Таяз арысен, сентябрь толэзьысен. Мар секыт потэ кадь, кельше-а, и кыӵе сюрес вал директорозь мынаны? Туж кельше ужаны. Сюресэз кутскиз Вуж Мыннялан, отын ОБЖ-ын дышетӥсь вал. Но собере вариант сётӥзы татчы ужаны лыктыны. Ладно, кызьы официальной частез быриз интервьюмылэн, чынзэ ке верано, Алёша мынам однокурснике луэ, ми соин одӥг группаен, венгер кылъя группаен дышетскиськом вал. Удмурт институтын, Институт удмуртской филологии, финно-угроведения и журналистики, Удмурт кун университетын. Тон отын дышетскем сяна эшшо кытын ке дышетскид ук ай, вера со сярысь но. Мон тон шуын яра татын яке уг? Так, ну, УдГУ-ын сяна дышетскыны ветлӥ Венгрие, Балаши институтэ. Одӥг арзэ отын дышетски, но УдГУ-ын эшшо магистратура быдтӥ ни. А оло нош Гожня школаын табере венгер кылэз но дышето ук-а? Соос, честно вераса, уг тодо ай, мон отын вал шуыса. Ага, валамон. А нимдэ-то запомнить каризы-а ни школьникъёс, Алексей Германович шуыса? Первой нуналысен ик. Ого, туж умой. Озьыен, вот мон юай вал, секыт вал-а кадь сюресэз вот директор луыны, и али кыӵе шуг-секытъёсын, может быть, может, кыӵе ке но, наоборот, паймымон арбериосын пумиськиськод? Паймымон арбериосын котькуд нунал, конечно, пумиськоно. Секытсэ вераны кутски ке. Ну, вера, он номыр уд луы дыр. Ну, документациын туж трос. И секыт йӧтэ. А так, валаськод ке, мар ужаськод, валаськод ке, мар ужаны кулэ, то уже капчиен ачиз кошке ини. Кыӵе тынад валтӥсь ужпумед школае лыктэмедлэн? Вот мынам сыӵе юан. Мар тон нылпиослы сётысалод кадь, вот тынад али кият туж бадӟым кивалтонэд вань, озьы-а, и котькуд пала тон быгатӥськод али школадэс спортлы сӥзьыны, кылсярысь, озьы-а, яке математика удысъёсыз золгес ӝутыны, оло нош удмурт кылэз азинтыны, озьы-а, татын ми адӟиськом, вань нылпиос удмурт кылын тросэз верасько шуыса, и сыӵе удмурт кылъя ужрадъёсты но туж трос шуыса, вот кыӵе ӧрез тон быръид, шуом-а, яке вот кыӵе ужпумед валтӥсь? Конкретно именно кыӵе ке но ӧрез ӧвӧл на, но тани пичиен кутском тани удмурт кыл борды. Собере спортъя милям дышетӥсьёсмы туж умоесь, кужмоесь, соосты тӥни азьланьтом. Ну, дальше информатика борды кутском, например, сыӵе малпан. Ну и ваньмыз борды кутскытэк тоже уз лу. Ну, ваньзэ огъя ӵош азинтодо, озьы ук. Валамон. Тау туж бадӟым, мед ужед пӧрмоз, Алексей Германович. Пиос, тӥ милемлы кулэ. Пацаны. А вот. А мон уг пегӟы. Мон уг пегӟы, юа мынэсьтым. А мар? Милемлы кузьылиос сётӥзы таӵе. Чебересь, сое лэсьтӥзы ӵапак дышетӥсьёс. Ми куасалтӥм нимо секциын. Секциын. Айдате пыром учительское, и нокин уз пегӟы ни милесьтым. Йыгаськод-а? Айда, ӧвӧл, тон йыгаськиськод, мон верасько. Мар? Ӟечбуресь. Перешагиваем. Йыг, йыг, йыгаським. Ӟечбуресь. Тӥ пегӟиськоды милесьтым? Милесьтым. Вот татын самой тунсыко малпанъёс кылдо, школьной программаос татын кылдо, малы ке шуоно, ми учительскоен и дуннелэн быдэс визьмыз татын люкаськемын, ми али малпаськом, куддыръя ке но интервью басьтыны. Луоз со. Мон пичи дыръям малпасько вал, ну, учительской со вообще кыӵе ке инмаръёслэн кабинетсы. Алексей Германович вераз ини, сётӥз ини интервью, так что. Ваньды сярысь ваньзэ вераз ини. Да. Да. Сейчас мон тани пияшез, пиосмуртэз, да. Мон тодӥсько солэсь нимзэ. Коровин Пётр Николаевич, тӥ вал трос аръёс ӵоже Уромской муниципал кылдытэтлэн кивалтӥсез, а тӥ пегӟиськоды милесьтым. Вералэ, пожалуйста, кызьы татын спортэн эшъяськон радъяське, тӥ али физкультураен дышетӥсь? Ваньзэ азьын туж. Ну, отын собере чат-то быдтозы. Ну, милям спортмы развиваське, пиналъёс будо, пиналъёсты дышетӥськом. Со понна тыршиськом ми нырысь ик результатъёс мед луоз шуыса урокъёсын. Дальше ортчытӥськом тренировкаос, потаськом мукет гуртъёсы, отын ӵошатсконъёсын, участвоватьтӥськом районный, республиканский ӵошатсконъёсын. Соин радэ милям результатъёсмы будо но будо. Ми шумпотыса та школаын ужаськом. Мон верай адямиослы татын, что хоккейный коробка проект улсын кылдытэмын шуыса, проект вормыса, грант, да, уксё вормыса, шонерзэ верай. Шонер верамын. Ну, со милям быдэс школаын ужамлэн, быдэс коллективлэн, тани Ольга Семёновна руководитель, инициаторез солэн, и ӵош ужамын. Ваньмы ӵош, ӵош куке ужаськом ке, ваньмыз пӧрме. Озьыен, тӥляд вань татын кыӵе ке но хоккейной командады но луоз. Ну, милям вань и мужской командамы, взрослыез, и вань школьникъёс, каждый возрастной группаын участвоватьтӥськом. Командамы хоккейная лига. Ӧвӧл, ӧвӧл, так шуиськом. Команда озьы ӧвӧл, Гожня просто, Гожня команда просто шуиськом. Вопрос, юан засыпкаен. Кыӵе калык улэ Гожня гуртын? Гожняе лыктӥ но вал Капустиноысь, пайми вал, Гожня калык сыӵе дружной шуыса, и ведь. Турын пыртаны бызьыса ваньзы пото, ми палан сыӵе ӧй вал ни. Соин ик Гожня калык али но сыӵе ик. Ну, кӧня ке но, может быть, ӟучомегес ни, но всё равно сыӵе дружной сямзы кылемын. Ӵош ужало, ӵош юртто. Ну, конечно, вань калык пӧлын калыкез. Тау, Пётр Николаевич. Мынам таӵе юанэ, тӥляд та учительской форма озьы-а ваньдылэн? Ку тӥ сое вуриды, кызьы малпанэ таӵе вуиды, туж чебересь. Кин сое малпаз но кин вуриз? Ага. Ӵошен дэмен, валамон. Бон яра мынам юанэ. Тау туж бадӟым. Мон татчы вань удмурт малпанъёсме, удмурт арбериосме тыро, мукетсэ уг тыро. Ага, давай ещё юалом. Кин учке «Даур ТВ» интернет-телеканалэз? Ага. Кин тӥляд Алексей Германович заместительды по учебной части? Шуом. Мероприятие следующий, кин вал-а? А. Валамон. Мукет замес. Тани Ольга Семёновна. Так. Ольга Семёновна, тани начальный класс. Ӵале ми доры. Мон валай, что тӥляд начальный классын дышетско пиналъёсты. Тӥ дышетӥськоды начальный... Ми ужаськом начальный школаын. Ага. А кыӵе али югдур школады начальный класс, начальный, да, классъёсын? Верасько удмурт кылын, кыӵе активноесь-а соос, пассивноесь-а ӟуч кылын, шуом, мылкыдзы вань-а марлы ке, тани секыт-а бурдъяны али пиналъёсты? Ну, ми школаын верасько ай удмурт кылын, но югдур ӧжыт секытгес луэ ни, ӟуч кылын вераськыны кутско, малы ке шуоно. Но удмурт ужрадъёсы мылысь-кыдысь пыриськиськом, интыос басьтыны тыршиськом. Ну, пиналъёсмы дышето ик удмурт кылэз пока. А марин самый кыӵе, не знаю, секыт? Маиз секытэз али, ну, туннэ нуналлы дышетӥсьлэн ужаз? Тӥ понна. Вераны ик уг тодӥськы. Секыт но кадь ваньмыз, ваньмыз капчи но кадь. Ӵош ужано ке, огкылысь ужано ке, юрттӥсьёс вань ке, соку капчи. Табере дэремды сярысь вералэ. Котькуд нунал нуллӥськоды та формаез? Та дэрем вуремын удмурт кыллэн нуналзы сӥзьыса. Туэ мар-а? Та вуремын, прак та нуналъёсы пӧсь гурысь пирожки потэм кадь ик. Перепеч потэм кадь. Но та милям луоз табере котькытчы ветлыны, выступатьтыны. Парадной. Дӥсьмы парадной, малпасько, туж умой ведь со, куке одӥг кадь дӥсьмы вань. Да, туж чебер адскиськоды. Мон малпай, тӥ котькуд, ну, кемалась тазьы ветлӥськоды ини, ӧй малпа вал. Туж умой, малпаллямды шуыса. Значит, сыӵе, кызьы, озьы-а, значит, умой. Асьтэос Гожня гуртысь-а? Ачим Гожня гуртысь. Валамон. Да, возьматэ ваньзы, вань. Да. Возьматэ, Богдан, вуриськисьёсты. Эшъёс, тани татын милям вань дышетӥсьёс шуыса мон валасько, вот, ваньзэ адӟиды, тӥ но адӟоды, куке но асьтэдыз «Даур ТВ» интернет-телеканаллэн эфираз. Вот. Гожтӥське, учке. Да, ми тани потаськом гуртъёсы. Возьматком Пичи Пурга ёросэ, ӵемгес, самой ӵем потам ини. Вот. Тау ваньдылы. Яке выжыосты кыско. Или выжыосты кыско. Алнаш ёросын. Кызьы. Ну, значит, почти что Гожнялась. Да, мон почти что Гожнялась. Вералэ, да, тӥ вуриды та дэремъёсты, туж чебер айшетъёс. Кызьы малпан йырады сыӵе лыктӥз? Сыӵе малпан лыктӥз Екатерина Васильевналэн нырысь. Нырысь ми адӟим таӵе накидка, шуом-а, мар-а, удмурт, ильинскиослэсь, соос вуро пӧртэм басмалэсь накидкаос таӵе. Мон учки, со капчи вуриське шуыса, гуртын тырши, вури но, коллегаослы кельшиз. Соин ик ми малпам вурыны ваньзылы. Валамон, нош малы именно лыз буёл? Лыз буёл. Тросэзлэн лыз дэремъёссы вал ни. Валамон. Лыз буёл со син жадемез быдтэ. Озьыен, тӥ гурт дышетӥськоды нуназе, ӝытазе вуриськиськоды? Вуриським, ньыль нунал, 6 часозь ӝыт вуриським. Мынам сыӵе потэ ни вал прямо вуриськеме. Со же шутэтскон кадь луиз милемлы. Пиналъёсты дышетӥськом, сэре шутэтскиськом. Валамон. Туж чебер. Тау бадӟым. Всё, эшъёс. Репортаж учитель, дышетӥсьёслэн кабинетысьтызы йылпумъяськиз. Семакин Арсений лыдӟоз Светлана Федуловалэсь кылбурзэ «Выжы куара». Светлана Федулова, «Выжы куара». Шуген сётске вордскем кылы, вераськонам пыре ӟуч гур. Выжы куара кулэ мыным, мон ӟуч сямен удмурт. Суро кыллэсь кынме сюлэм, чиге сиез крезьлэн. Кыӵе куанер ук тон, нӧдтэм, кылыд ке выжытэм. Бен валалод-а ай куке кӧкыедлэсь сюлэм гурзэ, нырысь вамышедлэсь шудзэ, анай кыллэсь бордо лулзэ? Вуоз али валан дырыд, вордскем гуртэд доред азьын. Синкылиен сутскоз бамыд, кирпась луиз улон. Малы, малы улӥд ӝыны сюлмо, вордскем кылдэ ватӥд пыдло? Мурт кыл крезьгур ӧз сёт тыныд, ӧз кары шудбуро. Вужер уз лу анай кылмы, утём лулчебермес. Арам уз лу выжы кылмы, пуш йӧтомы удмес. Асьмеос, удмуртъёс, соин ик ас кылмес, калыкмылэсь ортчем сюрессэ, культуразэ, сям-йылолъёссэ тодыны кулэ. Ми шумпотӥськом, милям гуртамы вань фольклорный ансамбльмы, «Гожня кенакъёс» шуыса, али соослы кыл сётӥськом. «Гожня кенакъёс», пумиталэ. Николай Анисимов, «Выль ар бере туала амалэн быдэстоз», кылзӥськом, сюрприз каром. Озьы ик мукет. Тау. Нош али тӥ азьын быгатэмзэс возьматозы «Зангари» нылпи садысь пиналъёс но визьнодасьёс. Дасяськомы кырӟаськыны Скворцова Анастасиялэсь «Ойдо, эше, кырӟалом но» кырӟанзэ. Елена Миннигараевалэсь «Дор кылбурзэ» лыдӟоз Каюмов Ян. Мар меда сыӵе со дор, мемилэсь шуиз Егор. Дор — со удмурт шаермы, дуно чебер музъеммы. Дор — со вордӥськем гуртэд, анаед но атаед. Дор — капка азьысь палэзь, нюлэскысь ческыт эмезь. Дор — со гурт пумысь ошмес, со бурдъяз шунтэ ваньмес. Шумпотэ пичи Егор, соку тон но, мемей, дор. Табере визьнодасьёслэн адӟытонзы. Ветлӥ, ветлӥ колхоз садэ. Татын вань инты. Татын вань инты. Музыкальной кружоке ветлӥсь нылъёс. Киосы небытӥське. тонэ тӥ доры чебер эктонэн дырто тямысэтӥ классын дышетскисьёс. Тон татын тани инты вань на ик, пуксьылэ та палагес. Нош али тӥ азьын кырӟалозы та школаысь дышетӥсьёс. Пумиталэ. Пуксьы. Не, мон снимать ӥсько. Мон собере али уд ук. Али снимать ӥсько. Гажано эшъёс, кылӥське. Асьмелэн али йылпумъянъёс лэсьтом. Асьмелэн вал куать кылкуаосмы, языковой гостинойёсмы. Котькудӥз отын марлы ке но дышетскиз. Шонер-а мон валасько, Ирина Анатольевна, пиналъёс уже асьсэлэсь мылкыдъёссэс гожтыса дасязы ни, Ирина Анатольевна? Ӧз гожты на ай. Али, гажано пиналъёс, марлы тӥ дышетскиды? Марлы тӥ дышетскиды? Кыӵе мылкыдды тӥляд кылиз, тӥляд тӥни бурдъёс сётэмын ук, сяська бурдъёс, отчы тӥ гожтэ. Пока гожтыса дасялэ. Нош татчы мон ӧтисько, кин ветлӥз Эдуард Мираевлэн этномастерскояз, кудӥз нимаське «Удмурт ке, кырӟа». Кинъёс Эдуардлэн мастерскояз дышетскиз, потэ татчы. Учком час но ӝыны ӵоже, марлы соос дышизы. Пумиталэ «Удмурт ке, кырӟа» этномастерскоез. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Вераськонмы, кырӟанмы азьын кичабемдэс курем потэ вал. Ну, ӧвӧл, ӧвӧл, таиз кичабонэз мыным тау, мон имею в виду тӥледлы, асьтэлы. Малы ке шуоно, тӥ туж чебересь туннэ. Ойдолэ, та нуналмылы чабалом. Золгес, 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 мар-а мон. Табере, туж бадӟым тау. Одӥг участникмес ыштӥм ми. Ваня, кытын но тон? Ваня! Кытчы кошкиз? В смысле? Так, милям со главный солист вал, соин. Милям отын копак мукет задумка, я, иське, а кытын солэн бумагаез, Ваня? Ӧвӧл-а? Бумагазэ но ӧз кельты, я, кинлы но? Ну, сьӧраз. Астэ мар-а. Ми сыӵе чебер номер дасям вал, кызьы мон сое тӥ лэзиды меда. А, вот дышетӥсьёс. Так, мар каром? Не знаю, мар каром. Ну, кин ке но Ваняез шудоз. Кин ке но Ваня. Да, да, может быть. Да, Ваняез, может, асьтэос, Эдуард Иванович, шудоз. Кутоно тӥледлы микрофонэз. Ну, мон микрофон. А, пиналъёслы кулэ? Озьыен, кичабонъёс яраны? Угай, вачай. Озьыен, ми примерно час куспын вераським, мар со сыӵе кырӟан, кызьы можно кырӟаны, кызьы можно мылкыдэз кырӟан пыр сётыны. Ну и Ванямы ӧвӧл бере, соин, пие, мон утчало ни, конечно, кырӟаны. Но не знаю, кызьы пӧрмоз меда мынам, малы ке шуоно, мон со чебер нылъёслэсь умой кырӟаны уг быгатӥськы. Соин соослы чабиськом ещё раз. В общем, милям час куспын тани таӵе кырӟан пӧрмиз, тани таӵе номер пӧрмиз, ойдолэ, нылъёс. А ведущий мы кытын? Тоже кызьы-а? Я, иське. Тӥ понна, татын милям Ванямы вал бере, коллективмы нимаське «Ваня но гуръёс». Я. Ойдо ещё, кошким. Тон татын но, мон татын, Пурга ёрос, Сило инты. Тӥ татын но, ми татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Мон татын но, тон татын, Пурга ёрос, Сило инты. Тӥ татын но, ми татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Ой, Тон татын но мон татын, Пурга ёрос, сӥлы инты. Тон татын но мон татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Тӥ татын но мон татын, Пурга ёрос, сӥлы инты. Тӥ татын но мон татын, Пурга ёрос, удмурт инты. Тон татын но мон татын, Пурга ёрос. Тон татын но мон татын, Пурга ёрос. Удмурт инты. Так, ну, раз так, друзья, мы кылдӥз ни. Ойдолэ, двигаем дальше, кошким. И... Ещё. Молодцы! Этномастерская «Удмурт кеп-кырӟа», дышетӥсез Эдуард Мираев. Туж бадӟым тау. Зэмзэ вераса, милям отын туж трос рэп вал, мон интые кырӟа вал Иван, отын Богдан Анфиногенов сярысь но вал, удмурт калык сярысь но вал, и милям пайдамы сярысь но вал, тани та люкаськеммы сярысь. Так что, извините, немножко номер ӧз пӧрмы, но вуоно ас ми гожтом та номерез та чебер нылъёсын, и Иванэн тоже студиын, и та кырӟанэз тӥ быгатоды кылыны РДК-ын, Малопургинский РДК-ын группаын но, мынам страницаын но, Надежда Андреевналэн страницаын но, Даур ТВ обязательно, может быть, и, может быть, пичи клип лэсьтом на. Вакчияк гинэ ойдолэ учком, мар потэ али этномастерской, кудӥз куасаллям ни оригами. Ӵаляк гинэ потэ татчы. И пиналъёс, возьматэ, мар тӥ лэсьтӥды. Вань-а сыӵе пиналъёс, кудъёсыз та мастерское ветлӥзы? Кин кошкизы ни соосыз? Так, вань, вань, тани, пожалуйста, ӵаляк гинэ учком, кин мар лэсьтӥз. Куасаллям ни оригами, вакчияк гинэ, мар со сыӵе? А, ты что ли, это было, так, Богдан Игнатьевич, так, мар со сыӵе, учке, кыӵе чебер лэсьтӥзы соос, только куасалляса, правильно я поняла, что вы только прямо без единого этого, без клея, что ли, это сделано, да? Ну, только розочки. А, розочказэ гинэ. Куасаллям, кызьы кулэ, оригами, мон учкисько, чебер-а? Кинлы кельше, кидэс чабе. Учкимы, мар тӥ кариды. А рефлексию, как мне говорят, вот, ваши пожелания, мылкыдъёстэс гожтӥськом сяська вурдэ, пиналъёс. Так, тау, пуксе. Да, собере татчы тыртытом пумаз. Кокусен верлиброзь тӥни сыӵе этномастерскоймес нуиз Богдан Анфиногенов. Али Даур ТВ-ез ведь али лэсьтэ, ваньзэ, вань калык адӟе, мон шонер-а верасько, али вань калык адӟе асьмемыз Даур ТВ-тӥ онлайн-трансляцитӥ. Ваньдэс, ваньдэс, пиналъёс, кызьы асьмеос тӥледын ӵош пусйиськом удмурт кылысь нуналзэ. Богдан Витальевич, вакчияк гинэ вералоды-а, малы пиналъёс шӧдскизы? Ми вераським озьы ик поэзия, кылбурет сярысь кӧня ке. Дыр туж ӧжыт, конечно, вал, но тодматским, кыӵе формаос быгато луыны поэзилэн, кылбурлэн. Одно ик рифматэк, малпаськом, кылбуръёс милям вань, да, но зэмзэ вераса, японецъёслэн хокку вань, хайку, гендайси, танка, то есть пӧртэм-пӧртэм вань формаос кылбуретлэн, но озьы ик вань милям калык такмакъёс, ми озьы ик такмакъёс бордын ужамы кӧня ке, малы ке шуоно, самой сыӵе вакчи но огшоры жанр, сое час куспын можно малпаны даже адямилы, кин уг быгаты вовсе гожъяськыны, гожъяны кылбуръёс. Вот, в целом, туртӥм та кык формаен ужаны. Кык сыӵе фольклорный эрико форма, хокку но такмак. И туж тунсыко, нокин пиналъёс пӧлысь уг тоды вал такмак кыллэсь значениезэ. Тунсыко, такмак со частушки, озьы-а? Туж бадӟым тау, Богдан Витальевич. Учком пиналъёс шоры, кинъёс татын на али, Богданлэн мастерскояз ке пе, султэ, пожалуйста, тӥ шоры учком. Султэ, ик пӧсь кичабонъёс можно потакы тӥлед, яке соос лэсьтыны луоз ни, мар соос лэсьтэмын. Да, да, иське кӧня ке лыдӟи. Кӧня ке ӵаляк гинэ лыдӟиськом, учком, мар тӥляд ваньмыз. Пӧсь кичабонъёс. Нырысь лыдӟо хоккуме. Шунды пуксиз, уӵыос кырӟало, гужем ӝыт ваське. Такмак. Лымы усе, лымы усе, нылъёс султо эктыны. Ай, не то. Пичи Пурга, Пичи Пурга, нылъёс экто ишмаса, Пичи Пурга, Пичи Пурга, тонэ яратӥсько уга. Хокку. Писпуос сыло, машина дугдӥз, нош мон мургъёсын пукко. Такмак. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, мон кырын ини шудко. Эшъёсы мынам уг поко, Пургалан ми бырйиськом. Берпуметӥез кыӵе кылыз вал? Берпуметӥ Пургалан ми бызьылком. Хокку. Тол кельтӥз, колос каллен ньыльяськиз, кезьыт кариське. Такмак. Ой, пичике, ой, пичике, пичике но Пургае, бадӟым сюлэменыз монэ ас дораз котьку ӧте. Ой, молодец. Интыяз шунды ӝутске, ульчаын шуныт луэ, шундыез письтась. Такмак. Яратон дуннее, яратон дуннее, чебересь тынад палъёсыд. Пургаын ке ветлӥсько, ваньзылы мон верасько, Пичи Пургаез яратӥсько. Хокку. Шунды вуэ, пилем кошке, гужем лыктэ. Такмак. Пичи Пурга, Пичи Пурга, Пичи Пурга туж чебер, татын трос чебер нылъёс, пиос но татын чебер. Туж бадӟым тау. Этномастерская «Хоккуысен верлибръёс», кивалтӥсез Богдан Анфиногенов. Ещё вань-а, Богдан Витальевич? Всё, дыр. Кошкизы, скорее всего, да. Трос калык вал. Та кык этномастерскоен ми азьланяз но ужалом вал, дыр, Пурга татын этноковоркинген ужалом со проектэн. Кырӟась пиналъёсын гожтомы кырӟан. Такмакъёсты запись лэсьтомы. А Богдан Витальевич тани та пиналъёсын ещё дистанционно ужалоз, значит, Богдан Витальевич. Эшшо. То, Надежда Николаевна, асьмелэн Надежда Николаевна кылдэс. Надежда Николаевна Мерзлякова, Лудорвай школаын директорез, удмурт кылъя дышетӥсь, туннэ валтӥсь куноын вал дышетӥсьёс понна. Бакча гинэ тӥледлы кыл и, конечно же, салам дасязы. Ой, нырысь салам. Учке, кыӵе нимысьтыз лазер, Гожня лазер, кыӵе ке но тӥляд проектты вал, мон тодэмъя. И тани та нуналлы таӵе чебер сувенир милям лэсьтэмын пиналъёсын ӵош. Туж бадӟым тау. Кин ке фото лэсьтэ ай монэ тазьы чебер. Ӵош тӥледыз. Ӵош. Чабе. Туж бадӟым тау ӧтемды понна. Мон туж шумпотӥсько туннэ тӥ доры вуэмелы, малы ке шуоно та пала ветлэме воксё ӧй вал. Туж зол мероприятие дасяллям. Мон туж троссэ аслым басьтӥ, мон малпасько, асьмелэн кусыпъёсмы, Дэри ёрос но Пурга ёрос, зэмос эшъяськом, ог-огмылы юрттом, ог-огмес поддерживать каром, азьлань валтом, соин ик вуоноез пумиськонмы дышетӥсьёслы одно ик луоз Дэри ёросын. Туж бадӟым тау. Надежда Андреевна, особенно тӥледлы. Тау бадӟым. Мон малпасько, келя, келя, тодӥды ведь, Надежда Николаевна. Кык мастерскойёсмы вань, вал на эшшо, соос шоры, та пиналъёс шоры тоже учком. Кин пыриськиз удмурт шудонъёс мастерскоямы, шудон пӧл. Возьматӥське просто, возьматӥське, татын-а соос, возьматэмын-а ни шудон пӧл. Вань татын, да, шудон пӧлын. Туж, туж умой. Зинаида Семёновна, кельшиз-а, кызьы шудон пӧлын егитъёс шудӥзы бызьыса, бызьыса. Гожня кенакъёс ансамбльлэн кивалтӥсез Зинаида Семёновна Егизарова. Кӧня ке ми шудӥм, пиналъёс пыриськизы, мыным кельшиз. И асьмелэсь но, соослэсь но шудӥм. Соос пыриськизы, шудӥзы. Кышкыт вал егит кизылы но, со кошкиз ини. Арганэн но шудӥз. Арган, арган шудӥз. Конечно, арган азьын ми эктӥмы но даже шудӥм. Туж умой. Мӧнялась, мӧнялась арганчи пияш вал, адӟиды дыр, ведь. Шудон пӧл нимаське, ещё кыӵе ке но мастерскойез ӧй вера на мон. Кыӵе ещё? Шунды, шундыослэн шунды эктонъёс, шунды нылъёс кытын тӥ? Шунды, султэ, пожалуйста, кин эктӥз шунды эктонъёс мастерскойын? Кин тодон-валан басьтӥз? О, трос кузя гинэ. Нош дышетӥсьёсты шунды нылъёс тӥ кыдёкын-а? Шунды нылъёс. Улэ васькизы. Вот вакчияк гинэ кин вераны быгатоз, кыӵе эктонъёсты тӥ дышетскиды? Куддыр вералоды, Ксюша, айда-ля вера. Кыӵе эктонъёс, мыным тунсыко, удмуртсэ гинэ эктӥды-а тӥ, яке мукет калыкъёсысь но? Кыӵе эктонъёс дышетӥд? Кин вералоз ми пӧлысь? Нылъёс, кин эктыны? Ну, яра. Тӥ гожтоды сое ик мылкыдъёстэс. Озьы, конечно, нылъёс васькиллям нырысетӥ этажын, ойдолэ тау каром, озьы ик пӧсь кичабонъёсын, шунды эктонъёс, ойдолэ, шунды огазеяськон егитъёсын, одно ик тӥледлы, пиналъёс, со огазеяськонэ пыриськоно, со огазеяськонэ ужа. Нылъёс, Аня и Аня, Аня но Таня, шонер-а мон валай, тӥ Пичи Пурга ёросысь кыкнады но шуыса? Кыӵе школаысь тӥ? Баграш кыкнады но. Лобъя-Уча, Баграш-Биграш, кадръёсын. Вакчияк йылпумъянлэсь шуыса, марлы тӥ дышетӥды пиналъёсты этномастерскояды но, кыӵе тӥляд мылкыдды кылиз? Ми нырысь ик дышетӥм движениос. И со движениосты собере эктӥм шудонын. Удмурт шудонъёсын. А, движениос удмурт эктонлэсь шедиды. Эктонлэсь. Кыӵе мар пиналъёсмы, мылокыдо? Ну, мон малпасько, пиналъёслы кельшиз. Ну, соос озьы шуизы, что соослы кельшиз, яраз эктонъёс но, шудонъёс но, крезьгуръёс но. Шунды огазеяськонлэн татын ёзэз вань-а, ӧвӧл-а, дышетӥсьёс, ёзэтэз? Шунды огазеяськонлэн вань-а ёзэтэз татын? Ну, мон малпасько, ӧвӧл ке, кылдоз. Кин ке но пӧлады Шундыкаре кин ке ветлӥз-а пӧлысьтыды, не только Гожняос, кидэс ӝутэ, кин ветлӥз Шундыкаре. Туэ, азьло аръёсы. Ну, татын пиналъёс вань тӥляд. Тӥледыз ми яратӥськом, тӥледын кусып возём али, малпасько, ведь. И азьланяз но ваньмыз, кин татчы пыриськиз, тӥляд Шунды огазеяськонъёс пырозы дыр. Тау тӥледлы, нылъёс, и тани Гожня школаысь дышетӥсьёслэсь но дышетскисьёслэсь тӥледлы сыӵе салам. Туж бадӟым тау ваньмызлы, Даур ТВ, ТВ-ын ужасьёслы, ӧнерчиослы, калыкъёсын эшъяськон юрттӥсьёслы, озьы ик тӥ Алина но, Августина но Богдан, Даур ТВ-лы саламез кузьмаськомы. Вот и, пожалуйста, тау каром тӥледлы. Алина Чернова, Августина Михайлова. Табере вералэ, кытысь учкыны табере Гожня калыкмес, вань та калыкез учкыны ведь луоз. Ма Мае тӥ гожтӥды, кыӵе мылкыдъёсты? Ми туннэ лыктӥм шумпотыса Гожня гуртэ. Ми туннэ лэсьтӥм видеосюжет, интервью басьтӥм пичи пиналъёслэсь, бадӟымъёслэсь, кинлэсь ке мынам басьтэ. Даур ТВ интернет-телеканалын луоз сюжет, со потоз, сыӵе бадӟым кино кадь, быгатоды адӟыны гуртэз. Гожнясын вае ми экскурсия тӥтэк карим. Мон лэсьтӥ экскурсия Гожня гуртэтӥ. Вот ВКонтакте мерлыко вотэсын Даур ТВ группаын адӟоды. Даур ТВ «Мынэ гуртэ» нимо проект улсын Гожня гурт сярысь сюжет. Вот, тау ӧтемдылы. Туж тунсыко. Тау туж бадӟым ӧтемдылы, озьы учкелэ Даур ТВ-ез, лайкъёс пуктэлэ, асьтэ бамады поттэлэ ик Даур ТВ-лэсь трансляциосэ. Даур ТВ, тау! Гажано эшъёс, йылпумъяса, кыл сётэме потэ асьмелэн кизили вылы, мон шуысал. Эдуард Мираев сярысь, тӥ тодӥськоды, мон радиоын ужай ведь пиналъёс ӵоже, и мынам вань Эдуард Мираев сярысь пичи дыръяз гожтэм очерке. Сое одно ик, мон малпасько, со вӧлмытом али интернет пыр. Со солбу ик ини вал Эдуард Иванович, тямыс, кӧня арес вал дыр, 12 арес дыръяз ик со ачиз малпа вал пиналъёс крезьгуръёс. Со асьмелэн дышетскем композитормы. И туж шумпотӥськом, туннэ со тӥледын ӵош вал шуыса. И Эдуард Ивановичлэн, Эдуард Мираевлэн тӥледлы кырӟанъёссэ кузьмамез потэ на. Пумиталэ, Эдуард Мираев. Туж бадӟым тау. Ну, асьмеос, может быть, ӵош кырӟалом одӥг гинэ кырӟанэз. Ма. Мон кырӟало, нош проигрыш дыръя тӥ карыны быгатоды-а? Уг-а? Серьёзно. Ойдолэ утчалом, али проигрыш луоз. Мон тазьы чебер гинэ эктом, я, пуксай. Кошким, аслэсьтым кырӟанме яратон сярысь тӥледлы кузьмам потэ. Малы тазьы гинэ пуксьыны? Тазьы гинэ. Ойдо, кошким. Даша. Мылкыд вань ошкарны, вот. Можно султыса но эктыны, если мылкыд вань. Ярам. Ая, кошким. Яратон сярысь вань кылбуръёс туннэ. Яратон огназ уг вуы сюлэме. Яратон одно ик тон доры лыктоз. Яратэ, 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 эшъёс! Яратэ, яратэ, эшъёс! Ну, мынам аслам кырӟанъёсы сокем ик удмурт сямен ӧвӧл дыр. Особенно Богдан сямен, то, конечно, кырӟанъёсы. Шучу. Ойдо, чебер нылъёс, мон тӥледыз ӧтеме потэ вал. Тани, чебер дэрем, чебер нылъёс, ойдо, кошки. Гожня кенакъёс. Гожня кенакъёс, ойдо. Гожня кенакъёс, ваньзэ. Ойдо. Малы ке шуоно, потэ вал одӥг ке но тодмо кырӟан кырӟаны. Потэ вал, чтобы тӥ ваньды мед кырӟалоды шуыса. Малы ке шуоно, гожня кенакъёс та кырӟанэз тодо дыр. Шуисько. Кыӵе на кырӟан, отын ваньмыз диджейлэн списоказ тодмотэм кырӟанэз, малы ке шуоно, мынам кырӟанэз, если ке мылкыдды вань ке та пӧртэм кырӟанэз кылзӥськыны, мынам контактын вань кырӟанъёсы вань, мынам вань нылпиосы, кудӥз дышетско, мон соослы кырӟан гожъясько, туж чебер кырӟанъёс, малпасько, тани Оля но куддыр мон доры ветлэ дышетскыны, кырӟан но куддыр гожтӥськом ӵош. Нош та чебер апайёсын одӥг ке но тодмо кырӟан кырӟалом, «Лымы тӧдьы» нимаське. Конечно, тодӥськоды точно. А пока проигрыш, эктӥськом ява чебер гинэ. Айда, кошким! Кин но кин тодӥськоды кылъёстэс, монэн ӵош кырӟаськом ява. Это мама. А сейчас ещё. Туннэ асьмелэн одӥг кырӟан, пе, кырӟан, тани кыӵе ке но современныйзэ. Ну, современный, вот понятие современный, конечно, тоже очень растяжимо. Вообще, вань одӥг кырӟан, кудӥз со уг тодӥськы, малы ке шуоно, Полина Девятова сое гожтӥз вал, соин учкысагес кырӟало, кырӟан нимаське «Лобаме потэ», дунда на. Я, иське. «Лобаме потэ», кӧня ке молодёжь, не знаю, Надежда Андреевналы кельшиз но. Сӥзьыса пиналъёслы бурдъёссы, мед бурдъёс, тӥляд бурдъёсты вань, пиналъёс, котькудӥзлэн вань бурдъёсыз, и соос мынэгес лобаны мед быгатозы. Одӥг, а бурдъёсмы со асьмелэн удмурт кыл, удмурт асьмелэн чеберлыкмы. Озьы. Таиз кырӟан, наверное, больше от имени 14-летнего подростка, скорее всего, больше написано, но я постараюсь передать смысл. Кошким? Коть тол куазен ке жобаське, ӧте инбам монэ дораз уйвӧтъёсам ӧте. Ӧте со зор ке кыдыра, коть тол куазен ке жобаське, ӧте инбам монэ дораз уйвӧтъёсам ӧте. Тыр сётӥськом Алина Ивановалы, асьмелэн кизилимылы. Со кырӟалоз Кузебай Гердлэсь кырӟанзэ. Кин та кырӟанэз, пиналъёс, тодэ, пожалуйста, Алиналы юрттэ. Алина мамаез йылпумъяз та школаез, озьы-а? Яратӥськом ке асьмеос, тулыс бусы кадь луиськом, синъёсамы сяськаос, серекъяськом но кырӟаськом, синъёсамы сяськаос, серекъяськом но кырӟаськом, синъёсамы сяськаос, серекъяськом но кырӟаськом. И ми доры лыктӥз татчы Гожнялы, Инву гурез утчаса, асьмеос тӥледын ветлӥмы, Инву гур котькудӥзлэн туннэ сюлэмаз пыриз, малпасько, пиналъёс но, дышетӥсьёс но. Нош али ӟеч луэ шуэм интые асьмеос вераломы, речёвка шуод-а, мар-а сое, кудзэ тани туннэ асьмеос кылӥмы, тӥ мон сьӧры ваньды вералэ. Мон татын! Мон татын! Но тон татын! Но тон татын! Пурга ёрос! Пурга ёрос! Сӥлы инты! Сӥлы инты! Ми татын! Ми татын! Но тӥ татын! Но тӥ татын! Пурга ёрос! Пурга ёрос! Удмурт инты! Удмурт инты!